Donc انت est-ce que عندك وصفه على le masque، masque طبيعي ديريه في الدار؟ شوف، نكذب عليك نقول لك زعما j'ai le temps ندير masque naturel، نكذب، mais j'ai ma routine skincare اللي نديرها، parce que نكذب عليك، avant je ne croyais pas، من بعد وليت نامن انه سر جمال البشرة تاعي في la routine تاعي كي نحافظ عليها. لو كان نقعد نهار ما نديرهاش نحس بلي درت حاجة ماشي مليحه. تحسي la peau تاعك elle est étouffée. Exactement. اي مغمومه. ويبداوني les boutons ويبداوني بزاف مشاكل. C'est ça. وانت est-ce que من النوع اللي ترقدي بالماكياج تما تكوني عيانه ولا démaquillée؟ صح، حتى لو كان نكون في فراشي ندي معايا démaquillant وال coton-disque ونروح به لفراشي. Très très bien. Et ça, je le fais rarement, mais généralement, عندي vraiment la routine. يعني بعد ما نديماكي نغسل ونزيد ندير la crème ديالي et ça n'a rien à voir مع les prix. Des fois, j'achète des trucs بزاف. يعني منتوجات جزائرية راهم vraiment في قمه، جوده عاليه. Exactement. انا généralement pour mon démaquillant نستعمل منتوج جزائري في كما يقول لك في la disponibilité تاع tout le monde، الناس كامل تقدر تشريه، كامل تقدر تكون عندها. Exactement. Donc c'est pas ça n'a rien à voir avec les prix et les marques. L'essentiel تكون tous les jours. هذه هي.